iz žitija svetoga Silvestra, pape rimskog. Reč Božija savjetuje nam da u vreme bolesti postupamo na sljedeći način. Sine moj, u bolesti tvoji ne budi nemaran, no se gospodu moli i on će te isceliti. Uzdigni ruke tvoje, uznesi kad miomira i žrtvu od čistog pšeničkog prašna prinesi. Šta znači ove reči? to da ukoliko želimo da se iscelimo od bolesti svoje, moramo, između ostalog, ili priložiti nešto crkvi ili kako dobro bližnjem učiniti ili milosrđe pokazati. Slušajući ove reči, sigurno ćete se upitati, zar je moguće da ćemo se isceliti ako u bolesti milosrđe prema bližnjem pokažemo? Ne znamo, braćo, hoćemo li se baš mi isceliti, ali da su se drugi isceljivali, to dobro znamo i još nam je poznato da se ti drugi nisu dostojavali samo isceljenja, nego i drugih velikih milosti gospodnjih. Na osnovu čega se pitaćete, to može potvrditi. I kakvih su se osobitnih milosti udostojavali bolesnici koji su i sami pokazali milost prema bližnjima? I imali dokaze za ovu tvrdnju? Slušajte, na sve ovo ponudit ćemo vam sljedeći odgovor. Jednom prilikom imperatora Konstantina, dok još beše ne zna božac, zade si strašna, neizlečiva bolest, guba. Telo njegovo od glave do pete prekri se ranama. Iz sveg carstva, ne samo rimskog već i persijskog, sabraše se lekari i vračari, ali ni najmanju korist ne mogaše caru doneti. Tada pozvaše zrečeve idolske i oni rekoše da je zarad carevog iseljenja potrebno zaklati nekoliko odojčadi, pa da se car okupa u krvi njihovoj. Na mesto koje se zove Kapitolija nasilno dovedoše mnoštvo deca i po celom Rimu razlegahu se vapa i nesrećnih majki, koje gorko ridahu i kose čupahu. Začuši ridanje i vape, car se raspita za uzrok tolike žalosti, pa reče O, kako su nečovečni oni koji mi savjetuju da prolim krv nevinu. I zar je moguće da bih ozdravio ako bi se okupao u krvi detinjoj, Čak i da se to desi, hoće li mi biti opraštene smrt nevine deca i plač i ridanje njihovih majki. Bolje mi je da bolest svoju podnosim u samoći i sa svakim trpljenjem. Ovo kazavši imperator naredi da se oslobode i majke i deca i da se majkama iz carske blagane dodali pomoć u zlatu. Posle ovoga javišemo se u snu, noću, sveti apostoli Petar i Pavle govoreći Mi smo apostoli Isusa Hrista, Petar i Pavle. Zbog toga što si poštedio živote toliko i deci, poslali smo od Boga da ti ukažemo na banju u kojoj ćeš se okupati da bi dobio zdravlje, i duševno i telesno. Pozovi k sebi episkopa Silvestra i on će ti kazati kakva je to banja. Probudivši se iz sna, car odmah pozove Silvestra pa ga upita. Kakvi su to vaši bogovi, Petar i Pavle? Episkop mu objasni, mi imamo jednoga boga a Petar i Pavle su apostoli njegovi, koji su propovedali učenje Hristovo i za njega krv svoju prolili. Imperator će na to, znam da vi hrićani imate mnoštvo ikona, postoje li ikone ovih o kojima si mi govorio? Posle tih reči, carevih Silvestr odma posla Đakona da donese ikonu svetih apostola i čim je ugleda, car uskliknu, gle, upravo su to oni koji su mi se u snu javili, pokaži mi što pre tu banju u kojoj će dobiti iseljenje. Tada episkop počeo učiti imperatora veri Hrišćanskoj i kada ga je već dovoljno poučio, uči krštenja mu kaza. Sada naredi da se vrate svi koji su u progonstvu i da se oslobode svi sužnji. Sve molbe onih koji ti se na pravdi Boga obraćaju ispuni i razdaj Boga tu milostinju. Konstantin učini sve kako mu je episkop poučio i pristupi svetome krštenju. I dok posle pogroženja izlažaš iz vode, gle, sve mu kraste spadoše, on potpuno ozdravi i ni jedne rane ne ostade na njegovom telu. Tako ga je gospod divno iscelio zbog svega dobra i milosti koju ljudima učinio dok je ležao na bolesničkoj postelji. Dakle, braćo, ispravno smo kazali da su ljudi koji dobro čine bližnjima za vreme bolesti svoje zbog toga dobra dobijali kako izbavljenje od bolesti, tako i mnoge druge velike milosti gospodnje. Konstantin se, kao što ste čuli, zbog milosti svoje prema deci i zbog drugih dela milosrđa i od gube očistio i sve toga krštenja udostojio. A to nije jedini primjer. Blagočestivi Izraeljac Tovit je sa 88 godina izgubio vid, ali je činio dela milosti i posle 8 godina ponovo je progledao. I Manasija je po svjedočanstvu pisma činio milostinju, pa je spasen od padanja u mrežu smrti koju mu behu postavili. A zbog toga ćemo i mi, braćo, naravno, i pre nego što se razbolimo, a osobito u vreme bolesti, zarad za dobijanje isceljenja, naporedo sa uznošenjem molitava Bogu, prikloniti uho svoje vapajima i molbama onih kojima je neophodna pomoć. Ruke svoje pružiti da podele bogatu milostinju i da otru suzu sa lica nevoljnika. Tada će svakako i gospod naš pokazati svoje milosrđe, pa će nas ili od bolesti izbaviti, ili, ako toga ne bude, ipak će nas zbog dobra što smo ga bili učinili dostojiti da u budućem veku čujemo toliko željeni glas koji govori o gladneh i dadoste mi da jedem, o žedneh i napojiste me, stranac bejah i primiste me, nag bejah i odenuste me, bolestan bejah i posjetiste me, u tamnici bejah i dođe ste meni. Hodite, blagosloveni oca mojega, primite carstvo koje vam je pripremljeno od postajanja sveta. Amin.